Ketheka ni wirigiro bwakwa nwithirite uri na weekend injega, narua iri Jumapili, tariki 25 mweri jwa Januari 2025. Mbita wa Kabwe Mutharimi. Ni ngucigiria ngatho cia mwanya, ni bwega mono nontu bwaita na mbere kutugwata mbaru, kututhura, ningi witania batu ikinya kwa ikinya. Nontu bwaku, amu tugituika nyomba ya nteto iri na igweta miangatene mugongo jwa Ameru. Kuma kiri ni kiri we na kimonimoni, thank you very much. Ukorirwa gututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook @MeruTVKenya, ona nginya YouTube @MeruTVKenya. Narua tugikujira ngurumania cia gisiasa ikijukia mukondo jungi, ningi tukiona ukora na akora bagitumika kwaragania micemanio ya atongeria. Ndiariria mantu jaigie micemanio ya mutongeria wa DCP Rigathi Gachagua, narua ari ntere cia Othaya kanisene, na aria Akristo ningi atongeria ba upinzani bakitharikirwa ni akora, ningi toi ya kuruta mithori ikielelwa. Ni gintu kimeneretwe mono inya ni CS wa ukaria bwa ndene Kipchumba Murkomen, akiuga Inspector General wa Borisi Douglas Kanja ari mantune ja guchunkuna ikinya gwa ikinya gutigira kiongwa kiria kilumite nyungu ni gikumenyeka. Mantu igi gacagaca ii kujirwe ntere cia Othaya. Gikundi kingi kia atongeria ba ODM batongeretwe ni gavana wa Siaya James Orengo, ario Edwin Sifuna uri mwandiki munene wa kiama kii kia ODM, Babu Owino, mutongeria wa Embakasi, ni bokari ntere cia Dagoretti, bagitithia na mbere kuringa siasa, bakionania kurega kugwatanira na gikundi gitongeretwe ni Oburu Odinga mantu yegie gukundira kaune kamwe na UDA. Indi mbitikiria twithire tugitegera siasa cia kathetu ka Ameru, na twambiririe na mantu yegie kiama kia NOPEU. Na aria mwandiki munene wa kiama kii, Franklin Karuti, akiaria na oritie Ameru gwiciandikithia ningi kwiyika kiama kii kia NOPEU, akiuga ni kiama kia Ameru na ni kiama gigatethia Meru kwithira igikuthira keki ya kinthiguru. Ni riboti ya Mukiri Nkunja. Na mwandiki munene wa kiama kia NOPEU a kauntini ya Meru niwe Franklin Karuti, indi nauritie akari bombe kwithira baitonyethia na ikundi kino cia, indi nauritie akari kugwata mbaru kiama kia NOPEU na bangi bombe kwithira ni baunkuma kuo, kenda kinya antu bembe bomba kwona keki ya nthiguru. Bwinthe antu ba Igembe North, bukume kiamene kia NOPEU, nontu riria twatarire MCA karibu batano ba Jubilee, Igembe riri rionthe tutiona inya nomination imwe ya muntu wa Jubilee kinya umwe. Indi twina kiama gietu, twatara antu betu, tukanominate betu. Kaitene kau indi akiaria mantu ya kuthuura atongoria, niwite nontu siasa nicionekete kugwata mwanki na itukuiriritie mwaka uyu 2027, indi kaita karia antu bakaringa kura, bakomba kwithira bakiringa kura ina muthuro, indi kabaringire mutongoria kura kuringana na ngugi iria aritite. Tunabukire Murungu, siasa itaruurirwa 2027 itwiyite kianine twinthe, kinya uni turomba na gastare, lakini ndimukaritie kenda aritira antu ba Nathu ngui na ngavana Mutuma amwe a maendeleo, twakinya 2027 twanjirie kumaga kerio. Kinya nandi ndiriburomba na itio kinene. Antu betu ba Igembe umwiru, tukaringa kura na emotion, tukaringa kura na kuthekua, tukaringa kura na history. Olelieni nthi ingi cionthe, bolelie Central, bolelie Rift Valley, bone kwi muthaka ukuthiria tamu we ngavana ipindi biili, nontu bwa kwithwa twina progressive leadership, tutuchamukia atongeria betu, turi ba kanya, batoria, bakaringwa tamu ijiri, bakamenya kwalukania na ara national, bakamenya ukindana na arume bangi na ara. Lakini batu turi antu ba na nja kwetu, tumunta mutongeria ndarika imwe, tukithirana cio noe twamuringa nthi, kinya ukari na maono ya utethia, kinya ukari na maono ya ukira, kwatwika tumwita mauru. Na muthia noonekete kuringira kampeni, ngavana wa Meru niwe Mutuma M'Ethingia akiuga aewe kanya na ombe kwithira akirita ngugi, nontu we ni nusu mwate arite. Kinya ukari na maono ya ukira, kwatwika tumwita mauru. Antu bembenete yo kinene, twina ngavana wetu araerwe kanya, kinusu, athanwe mwate slice ywe nusu. Kurungi uramwitire Bonoko, na uria umwitire Bonoko, indi iria ari ngavana, ekirira Avaro Muriungi slopes akiunya chai na mandasi, kuratuika mantu jaria Kathera akuua ya uma. Kiri mandereba 243 Kathera. Ndereba beembe riri rietu ria North, i ndereba bana. Nonto Rafael aingili ndene, akinyunya mandasi na chai, bangi barayirwa iti, iembe riri rietu riracia iti. Kwou Mutuma turenda ukuromba na itio kinene. We nika waiyite u correct injustice iria ithithiritue antu beembe na antu ba Nyambene na kinya antu ba Meru ingi yonthe. Kwou we correct bwana ngavana. Oleletie njira ii na riitho ringi, nontu ituinyi twaturia metho, nontu antu betu utibaikua itine biu bwana Kathera wire. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, mbita Mukiri Onkonja. Nakio gikundi kia abiashara stage nene mutindo jwa Kangangi ni bambiritie mutaratara jwa gukiria ana bara baumite nja ira cinyilikite kiuchumi, gukirukira mubango jwa kuthomithia muno muno ana bara bathiritie kigerianio kiao kia assessment ya KJC ya grade 9, kenda batonya senior school grade 10, bakiuga bo bakethira bagitonyera ningi kuringa njeki ana ba na miji ii ithirite ikinyilika kiuchumi. Riboti ya Mutugi Okiambi. Abiashara ba stage ya Meru ni bathithitie kiuthurano kia maromba ja gutongeretwe ni Pastor Godfrey wa kanisa ya Life Spring tauni ya Meru. Katika jina la Kristo Yesu, Mungu wetu tumeomba. Amen. Mungu awabariki sana. Ni maromba ja gucokia nkatho na kwibangania kwanjiria mwaka jumweru jwa 2026. Ki maromba ja tukare ajo ja kurombera stage yonthe community. Ti stage, ti antu bamwe kuma antu ba ngari, abiashara bonthe bara be stage. Bo twikite maromba, turomba no kenda Murungu atutethie inya nguine cietu, na atutethia mantune jonthe, na atumenyera mwaka juu. Kiria ni kana lengo yetu ikurombera mwaka juu ya 2026, twithire wi na mafanikio ya manene kiri antu bonthe. Inya ti stage yaki tukurombaira, itukurombaira inya kaunti yetu ya Meru, na inya thirikari ya Kenya, nontu inya mantu jaria jaingite inya nthigurune, tukuromba Murungu atweberie inya ikuu biria bikwingia bia twana tutu tunini, na mantu jaria jaingite nthiguru yonthe, itwicie mantu jaria mathuku yonthe ja Shetani. Murungu atiretaira antu mantu jaria mathuku, abaretaira mantu jaria mega na antu mantu jaria jakawiria antu bae. Nandi ikio batu wigite ikao ki maromba ja tukare ayo narua, na ja kwithira jagirite, twina inya nthumba cia Murungu, na antu bonthe atue i community stage, na inya Meru yonthe, antu ibokare antu mwanya mwanya, na ya ti maromba ja kanisa inya iriku, ni maromba ja antu bonthe bagwatanirite. Tutikuuga kanisa ii kaa murengo juria, batu i maromba ja antu ba Meru bonthe. Ni kiri maromba jaja, aria biashara baba bethire bakirungamana na aana bairi baumite nja itiguciumba, na barikitie grade 9 na baremeretwe gwita na mbere na mathomo jao kuumana na wagi bwa bisi, bagika wira na bwa gutetheria na baba ja gikundi kia biashara ba stage. Gikundi kiria twi nakio kana maromba jaria tukare ajo ibokare inya nabu gutetheria twana turia nikenda tumba utonya grade 9. Na twatonya grade 10, sorry, twatonya grade 10, tukenderea gufuatilia, tutirekeria twana turia au turira au, tukenderea gufuatilia mwanka twakikishe twana turia ni lengo yao kana buria turendete. Tukuujuria kiroto kiao, batu Murungu buratutethia tukethira turi amwe na twana tuu. In public primary schools, most of the parents are very humble. Watoto wanatoka from very humble backgrounds. Na sisi huwa tunawaambia wasome kwa bidii, wapite na wote waende senior school. Lakini wakipita, naye kunakuwa na changamoto. As a head teacher, kuna watoto wengi nimesaidia. We are grateful because our boy Newton here, dream yake ni kuwa engineer. And in fact, he got the grade to join a national school. Na alipoitwa national school, kama hivyo tu head teacher wa Miteria amesema, tulikuwa na wanafunzi wengi sana ambao hawakuwa na uwezo wa kuweza kuingia. So some scholarships were offered za KCB, za JKF, but yeye hakuweza kupata. Na so sometimes alikuwa ananiuliza, "Sasa nitaweza kuendeleaje na dream yangu ya kuwa engineer?" Nikamwambia kwamba there is hope, because where there is God, Always there is hope. Ni untu riu barombete thirikari kwinika ngarama ya kithomo, kwona mwana wonthe na kuumba kwamukira kithomo kia utheri. Twana twingi itwite ku realize tutireombire gwita cukuru nontu bwa kwaga fee. Na nkiromba thirikari nitetherie kwa juhudi buria bunthe bakomba, nontu ibo anene betu na ibo twirigirite mantune jaria maingi. Nontu nthiguru ikeya kwithira twana twithoma twakinya grade 9, kakaremwa kwenderea au mbere, utibu twatethia generation iria iku. Twiromba thirikari ni chwe inya naria ikaita mbeca, ikire ki mantu ja bursary cia mathomo, na utethia twana turia tutigwiciumba. Nontu umwe watega inya ya iria turi inya nturene cietu, ni antu baingi mono bethaira batikwomba mantu. Inkuromba ni kuuma rais wetu William Ruto na atongeria bau bangi na munini owe Kindiki na thirikari yonthe, nitegere majukumu ja wananchi buria bakumia. Ibatige utega iguru na ara kibo kiri anene aki, ibate inya wananchi ibakumia mono. Nukwona the itari inya mbura ni urite, inya into biria turandite mundene utibio, biria turerite inya biomba ututethia utibio. Kwou inkuromba thirikari yetu itongeretue rais wetu William Ruto, nategere wananchi Kenya, nthiguru ibakumia, na wananchi ba kawaida ibakumia mono. Na kiria giugiragia nthiguru i mathomo. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi. Kagitene wa kau, tugite na mbere na ikinya o riu mantu yaigie gukiria kithomo ntere cia Marimanti, na aria Geoffrey Rukunja uri mukarigiti wa bondi ya gutegera na kuringa muraci kithomo ntere cia Marimanti, natariritie bata ya ana gicunci kia 100 kwa 100, baria barikitie assessment kana kigerio kia grade 9 kia KJC, gutigira ni bagukinyithua cukuru cia senior secondary, senior schools nio grade 10. Nkiroki nakathite gukira gwa kithomo na kuthithia bwega kiri kigerio kii kia KJC. Riboti ya mwandiki wetu wa nteto kuma Tharaka, Ndagara Waiguna. Geoffrey Rukunja, mukariri giti wa mbondi ya cukuru ya Marimanti Comprehensive, netete mbitwa gutigira mwana wonthe ugerete grade 9 kigerio kia KJC mwanka mukuruku bonthe bakwibunga na grade ya 10. Kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto ambaye amefanya mtihani wa KJSEA ya kuenda senior school ambaye atakaa nyumbani, na tunafuatilia tukiungana pamoja na provincial administration ama NGAO pamoja na county kuona ya kwamba hakuna watoto kama wako nyumbani, na wale tutapata wakiwa hawajaenda shule tutawahimiza, kwa sababu president mwenyewe amesema kila mtoto awe ana fees, awe ana uniform, aende shule. Ile kitu tu tutajaribu kushirikiana na jamii ni kuona kama hana transport ile tunaweza kusaidia. Aritie bobo riria atongerete mbondi ya cukuru ino ya Marimanti Comprehensive kuthuya mbomi cia grade 9 cia mwanka mukuruku. Cukuru ino ikirikana kurutha bwega na kwira namba inene ya aritwa kiri national schools. Ara akiaria akirite untu bwanene akiuga bo ta mbondi bagatigeri bakugwatanira na aciari gwamwe na arimu gutigeri bakuthi na mbere kurutha bwega. Watoto wetu wamefanya vizuri sana, sana, sana. Wakiwa ni klasi ya kwanza ama pioneers wa mtihani wa grade 9, out of watoto 81, tumeweza kupeleka watoto 49 katika national schools, na tukawa na watoto wengine ambaye ni 27 ambaye wameenda katika extra county. Wale wameenda katika county schools, who are three, na wale wako day ni wawili peke yao. Hii ni record ambaye tumeweka katika, sio Tharaka tu peke yake, lakini katika hii region. Na mimi kama chairman pamoja na board, tuna congratulate walimu wetu kwa kazi mzuri wamefanya, na pia sana sana mwalimu mkuu kwa kupanga walimu wake na kuweza kutupatia matokeo kama haya. Aga akiuga ti kithomo gake na kinya makonie michetho ibethiritwe bakirutha bwega. Tumekuwa tukifanya vizuri hata katika michezo, haswa katika music, pia katika drama. Tuko na recognition trophies ambazo moja ni overall na nationally kuwa number one katika kitengo ya mchezo wa drama na hata pia katika mchezo wa music. Agenda akiuga kiria kirio gigutigeri bagokeire cukuru ino kimiako, ubwanania chura yayo na mpomi mbega cia mathomo iria bakuruta. Kwa hivyo our school has positioned itself kuwa a model school, na nia yetu kama bodi sasa ni jinsi tunaweza ku facelift facilities za hii shule ndio iweze ku reflect a model school commensurate with the results zile tunapata, na ndio sababu tunaita the stakeholders watusaidie kwa ku uplift facilities za hapa, ndiposa wanafunzi wawe na mahali pazuri pa kusomea. Requesting our partners, leaders and others to assist us in order to be able to really improve on the facilities. Uju ari mwarimu munene wa cukuru ino ya Marimanti Primary, Bwana Japhet Ndereba. Kwa sababu bodi wenyewe wamekuwa wakisimama na shule, ingawaje kuna changamoto nyingi sana, wamejitolea sana, na kwa hivyo kama leo tumepanga hivi vile tunaweza kubadilisha sura ya shule ili tuweze kufikia kiwango kile ambacho shule yenyewe imejifikishia kulingana na matokeo yale ambayo tumepata ya darasa la 9. Niwashukuru walimu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wameifanya katika darasa na pia kule nje katika michezo. Tumebobea katika vitengo vyote hadi kitengo cha kitaifa na tukawa nambari ya kwanza mwaka jana katika tamasha za muziki. Kuuma Marimanti, gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, ritwa Kambita Ndegera Waiguna. Niyo riboti iu yatwikia break yetu ya mbere ya kiri metha ya Meru TV. Ugaita kuraya, nitucokerete. Ingia mwaka mpya wa 2026 in style na Daka. Jishindie mara 5,000 ya bet yako kila dakika 20. Draw zinafanywa mara tatu kila saa, mara 72 kila siku. Shinda instant cash na bidhaa murwa kama fridge, cooker, car wash machine, popcorn maker, blender, microwave, home makeover na shopping vouchers. Unaweza kuwa milionea kila dakika 20. Ni rahisi sana. Ingia kwa M-Pesa, weka paybill number 440440, account Meru. Amount, weka shilingi 20 hadi shilingi 2,000. Happy New Year! Win big na Daka. Know your heroes. There is nowhere I sat down and I decided that now this is what I want to do. I just found myself doing it. Even before I started running, I had already joined Kenya Prisons as a prison officer. I was a professional athlete for 20 good years. My very first medal was in 1989 when I represented my country in World Half Marathon. Silver in 2004 Olympics, 2005 a silver, Helsinki World Championships, gold in the year 2007 championship in Osaka, and a silver in Beijing Olympics. I have been well celebrated. What I believe can be done differently is that they need to be taken care of, and first of all, they need to be educated. I would like to urge them that one thing they should pay attention to, they should not get enticed on doping, because those shortcuts, if they dare to take the shortcut, they'll come to pay back. Know Your Heroes is sponsored by Daka na Tatua. 30% of proceeds go towards nurturing talent at grassroots level. Wewe unaweza kula na kuna mtu katika mtaa hajakula, ako njaa. So this one has been giving us a challenge, and we find that wherever we find partners, we want to bring them, we want to call upon them to come and help the people of Kibera and the people of Sarang'ombe. Ni vizuri wametuconsider sisi walemavu. Na mara nyingi vitu kama hizo huja na alafu zinang'ang'aniwa na wale sio walemavu. I want to thank Tatua Tatu in a special way for making this program successful and providing for us. May God give you more so that you can help us. Asante sana, Tatu wa Tatu. Asante sana kwa hiyo msaada. Erokamano ahinya. Erokamano, Tatu wa Tatu. Erokamano, Tatu wa Tatu. Anasema shukran. Nasema Mungu awazidi kuwabarikia. Your well will never run dry. God bless. Tondu ni mubea muno nundu wa kunewe liu, ni mubea. Atandi, atandi. I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. And one of the things that I will say, even as a spiritual guide, is that generosity is the thing that will really heal our society. Thank you for the Tatu wa Tatu, because we are here for help us. Na we appreciate for that. Na feel tu niko poa, na feel at least ni kama hata niko na mambo yanaweza fly. Asante sana. Ni bwega mono nontu bwa gututhura, ningi gwita na mbere gwitana batwi ikinya gwa ikinya tugikumenyithia bura kuri. Twambiririe na matheta, muthuro, mung'ento na kururimata kwa gikundi kia TikTokers kuma kaunti ya Meru. Ningi akari na aciari ba Baby Jaden, ura nandi ni kiumia kimwe nyuma ya kuura kwa mwana uu Baby Jaden, na inya riboti ikuringwa kiri abisa ba rwang'i rwa ukaria rwa ndene, uti itagaria ria yukua na uti macokio yakinyira aciari bao. Ni maandamano ja kugwatwa mbaru ni bamwe ba atongeria ba upinzani, ario Mithika Linturi. Ni riboti ya Jeff Wagituma. Nabo aciari ba kaana gakumenyekana ja Baby Jaden o amwe na TikTokers ba kaunti ya Meru, muthenya jwa narua ni bathithitie maandamano jamakire mucii jumunene jwa Nkubu, na kinya kumeneria rwang'i rwa ukaria ja Nkubu nontu guti bia bata bathithitie kwona mwana uu akwoneka. Ni biashara kinya iingite barabara inene ya kuuma Meru gwita bo Nairobi kwa mathaa kathumba, na kinya nkuruki kurungika biashara thokone iji. Mwana ti mbio! Mwana ti mbio! Tunasema kwa idara ya upelelezi. I'm coming all the way kutoka mahali nilikuwa. Ndeja mwanka aja kenda tuja gucua mwana uriku. Family iji ituraga, imagine for the 1 week and 2 days, bationaga toro nontu bwa kwaga mwana. CCTV footages icibati kwithira cicollectetwe ki apartment iji nontu bena. Uti ngugi ikuthithika, uti mantu ja kwenderea. Igutinda akoreria family ariku? Batu turejete aja twirwe family irwe na aria mwana ari, kana kethira atio bamenye weru bwa mantu jariku, na turiga kiri askari betu na baria batukaritie. Mwana ti mbio. Tupewe ukweli wa maneno, si ndio? And we are not giving any, hatubembelezi mtu yoyote, kwa sababu kila mtu ako na haki. Hata Jayden ako na nini? Mwana akoneka kana ationeka? Mwana akoneka kana ationeka? Mwana akoneka kana ationeka? Amba bana waende ama wasiende? Wakora waende ama wasiende? Ni mantu kinya jekiri kirore ni aciari ba mwana uu, na kinya nkuruki gwita imwe kwa imwe mwanka gituo kia borisi gia Nkubu. Tuko na huzuni sana kama wazazi wa Jayden. Kwa majina naitwa Gabriel, mimi ni baba yake. Huyu ni anaitwa Christine, ni mama yake. Hii ni siku ya 10 na hatujapata mtoto wetu. Tumekuja kupata usaidizi lakini tunashinda huku, alafu sasa tunaenda nyumbani, tunashinda kulia huko kwa nyumba, hakuna kukula, hakuna kulala. Sisi ni huzuni tu, so tunaomba muingilie kati, na najua mheshimiwa akiwa hapa, yote itakuwa sawa. Mama Jayden, mtoto mwenye alipotea tarehe 16. Chenye tunaomba, tunaomba uchunguzi ufanywe, tupate mtoto wetu. Ni mantu kinya jekirwe urito ni Mithika Linturi na atongeria bangi kathumba aregani na thirikari, kinya bo bethire bagitonyera maandamano jaja nikenda kucwa kioto gia kaana. Na ninasema hivi, ninawashukuru nyinyi nyote mmetokea kuweza kufuata haki ya mtoto huyu. Ubaba yake mimi nimemuona hapa, ni kijana mchanga ambaye alikuwa ameanza familia. Na ako hapa, huyu kijana ako hapa, ndiye baba ya mtoto. Na ajuaye uchungu wa mwana ni mzaa. And I want to thank you for standing in solidarity na huyu baba ya huyu mtoto Jayden. Kwa hivyo, Baba Jayden, tuko na wewe. Mambo yetu hatutaendelea nayo mpaka tusikie ripoti ya polisi inasema nini. Na tuwaambie na tuanze kupeana ilani. Tabia ya wizi ya watoto na abduction ya hata watu wakubwa ilhali inaendelea katika taifa letu. I hope hamjakuja ama kutumana pia kuja kuharass watu na kuwaiba huku. Kwa hivyo, we'll give you the benefit of doubt, tuweze kuona na turudi pale tena ili tujue ripoti. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Kagitene kau nawe uri CS wa utumiki bwa mwingi kana public service nwe Geoffrey Ruku akiaria ari ntere cia Chuka, na ateaniritie ira kuuga ni nguto ntheri itina ikinyiro ati ni maabisa kuuma thirikarine bagutumi kwaragania mucemanio na Akristo bari kanisene ntere cia Othaya, kaunti ya Nyeri, na aria Rigathi Gachagua agukari. Nkuruki nauritie akari kuuma Mount Kenya East gwita na mbere kurumirira ningi kwiyeka Kithure Kindiki ari munini wa rais, akiuga kuuma nthiguru iraumbwa Meru itagunika na kwithira iri na munini o rais. Riboti ya Mwende Olaiboni. Stop manipulating people of Kenya, lying to the people of Kenya, all manner of propaganda to the people of Kenya, to the extent of carrying goons, hooligans, carrying guns and tear gas to a church. What we have witnessed today in Nyeri County. We also witnessed the same pale Mbeere North, wakati tulikuwa na uchaguzi, ukaleta goons, ukaleta hooligans ambao wako na bunduki, wako na marungu, wakachapa watu. Wengine walichapa kijana moja who used to be my PA in Evurore, in a place called Karangale ACK Church. Kwa hivyo, hii mambo ya kupigana kwa kanisa sio ya leo, sio huko Othaya peke yake. Pale Mbeere North, Riggy G ulikuja, ukaenda kwa kanisa ACK ya Karangale, mkaleta furugu, mkaleta vita. Kutoka nchi yetu ya Kenya ipate uhuru, hatujawahi fanikiwa kama jamii ya Tharaka Nithi County, ama Meru, ama Embu, kukuwa na mmoja wetu ambaye anakalia kiti ya naibu wa rais. Kwa sasa Mungu ametuangalia vizuri, tuko na mmoja wetu, lakini kuna fitina ya ukabila ambayo inaekwa na mtu mmoja na watu wengine wawili. Wanaeka fitina, wanachochea wananchi ati ya kwamba serikali ni mbaya, rais wetu ni mbaya, na sio kwa sababu ni mbaya. Serikali inafanya kazi mingi. We are happy that we have a deputy president of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, ambaye anaelewa kazi yake. Kazi yake sio fitina, sio furugu, sio kutafuta wahuni, sio kukosoa rais. Kazi yake ni kushikilia rais atawale na ahakikishe kwamba Kenya hii imesimama sawasawa kiuchumi na pia kisiasa and also socially, to ensure the government and the nation of Kenya is properly united. Tunasema jameni, tushikane tukiwa watu ya eneo hili. Wakikuyu wale wanaishi hapa Tharaka Nithi, hapa ndio kwenu. Wakikuyu wale wanaishi Meru, huko ndio kwenu. Wale wako Embu, huko ndio kwenu. Isiolo, huko ndio kwenu. Lakini wale ambao, the Kikuyus who are politically arrogant, want to show that they are politically arrogant, ati hawezi amini Professor Kithure Kindiki juu anatoka hapa Tharaka Nithi County, hawezi kuwa kiongozi wa taifa. Tunawaambia, jameni, we are giving you notice. Kama mnasema sisi watu ya Embu, wa Tharaka Nithi, wa Meru, hatukupigania uhuru wetu wa nchi yetu ya Kenya, kama hatukuingia kwa msitu, kama hatukuwa na General Mwariama, kama hatukuwa na General Ruku, ambayo mimi niko na lineage pale ya hiyo General Ruku, kama hao our fathers, our grandfathers hawakupigania uhuru wa hii nchi yetu ya Kenya na wakahakikisha kwamba hii mlima yote iko kitu moja, mtatuelezea ya kwamba ati Professor Kithure Kindiki hawezi kuwa supported, 2032 hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, then hapo ndio taraka yetu na nyinyi itaanzia. Nio riboti iu ikethira itukinyithia muthia jwa yara tukubanganitie kiri metha ya Meru TV. Thank you very much nontu bwa gututhura. Mbitawa Kabwe Mutharimi. Amu ukorirua inya gututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook @MeruTV Kenya, o na kiri YouTube @MeruTV Kenya. Inkwendera ugoro bubwega.